Megalaya-Post.news. Ban penkelain ya kajing syakri, naga banta kajing mentoi gi paitba. Hagi kam syakri beper, uba pensengain lang NCM, kum u Deputy Chief Executive Member ka KHDC. Menta ka sengi nengkong, jong kata yew, ulah yar ban lai jurib ya kasnat trikam ka KHDC hanong po. Naga banta ban tip ya kajing duna, ki bedon hakati kasnat trikam. Bat kamtam ban pentrikam tikenano, ya kitai kayeng kasyari. Hakati kajing wan jurib, uba PNCM kum u Deputy Chief Executive Member, ulalai ban jurib ya ka office trikam. Kayeng kasyari, bat kiwei kisnat trikam. Naga banta ban tip ya kajing duna, ki bedon hakati kasnat trikam. Baru ban rapat ya ka kubor syaka office trikam, bahedu ka KHDC hanong ba Shillong. Haba keren syagilat patai kubor, uba PNCM Deputy CEM, ulaong bagajing temu bahakmat kajing wan jurib, kalong bantip syai halor kajing trikam, kaying kasyari. Banang penyar ya kajing trikam, baru banang penjenai ya kajing syakri, syaki paitba. Kajing wan pejong argat ki officer mentaka sni hangnya nong po brand office kadi nam tagi lai tri ki benta kebanungkong kadi sepangka court kata kumba pitip ya din bangla bu ya ka court jong magistrate aman laki distrik kota idon kam la kumnu ban strengthen la kajing day ka manpower staff kumjuru kajing day ka infrastructure de ngisu to kajing gundu badi kong badi magistrate imat dalam kam susu ban penklannya ka manpower komputer operator LD badi Bancistan berdui ke staff nomor ko bakti bro ba kudungi kebun kami iba pun kikises ki wanang ne klinik kong atang rum talai spa tli kikis kidon ya don kami ban kampen bahai kan profesor bukan manpower hoy adin bagajing penkelai ka CRPC syaka BNSS IPC syaka BNS lasi babun ki dagi long confusion rai kabapudi kakam jungi long hadin baka government long unut governor plan notify ban pendri kami ka BNSS badi ka BNS ling jungi kis banani syakaman insin baik dagi ki anji batamai hoy kumba along angni ya forest lu ngilawan pet kidon ki building giba ni miradon kam syu ai don kam ban remove ki ban demolish ki tekai kan yang sarak jaga forest department ban oni berki inon kam nami building ang ni hoy inon kam giwi infrastructure nam ta kaput nam ta ka kandika business tak suang ni kabang inon kam ban renovate ban penma idon ba gerdiang ni lasim jingkeng lasim estimate bat sana le bahagi ni si bang inyo ya kaban le bahagi ni kanika compound nang ni ru ka ba ban kami ban improve ban pemadan nang tagi fencing dika jing man jing taski long nam ta ban pet lang tra jing biang jong inu prikam tu silang ni Megalaya-Post.news.